Хәерле сәгатьтә телевизор караусылар, гитара моңына гашыктарга кайнар сәлам. Һез өр-яңы исемдәр асусы, якты йондызлар балкытусы Кош юлы балалар проектын караһыгыз. Һезнең Мәмин Нәгым Шәрипов һәм без башлайбыз. Кош юлы балалар проектын Кош юлы хәрәкәте яшьтәре һәм тамыр балалар телеканалы оештыра. Быел бәйге икенче тапкыр үткәрелә. Рухлы, дәртле, моңлы проект республикабызның төрле төбәкләрендә яшәүче гитарла уйнап йырлаучы кызлар-егетләрне берләштерә. Катнашучыларның төп максаты финалга тиклем искиткеч сагыш әзерләү. Был эштә уларга остазлар ярдәм итәсәк. Әлегә бәйге сак башланып кына тора. Шуңа күрә дуслар, һез дә күзәтеп барыгыз. Кош юлы буйлап моң иленә бергәләп осаеп. Бүген без һәр катнашчысы белән танышып сыгасакбыз. Шарт буенча буласак йондыз остазлар алдында бер йыр башкара. Йыр тамамланганда остазлар катнашчысыны үденә авырга дигән теләк белдереп исемдәрен күтәрә. Әгәр остазлар ханы күп булһа, шыбага тотабыз. Кем өскә сыга, катнашчысы шуның канаты астына эләгә. Шулай итеп, остазлар белән танышып китәйек. Үзенең рухлы, уран күк яңгыраучы йырдары белән билдәле режиссер, автор һәм башкаручы Минзәлә Яхина. Әбиялил егете 2017 елда үткән Кош юлы конкурсының гран-при хуҗаһы Ринат Абдуллов. Кош юлында 2 ел рәттә Милли рух номинациясында еңүче, 2014-16 елларда үткән конкурстар лауреаты, рухлы йырдар авторы Альбина Шәмсетдинова. Кош юлы хәрәкәтенең җитәкчесе һәм 2016 ел лауреаты. Яшьтәр арасында киң билдәлек яулап барган дан төркеме солисты Тимур Йосыпов. Фатима, Юлия һәм башка кызларга арнап йырдар сыгарган 12 яшькә автомобильне дан әйтүче Никтория рок төркеме катнашчысы Ришат Сөләйманов. Моңлы тавышлы, бай йөкмәткеле йырдар башкаручысы 2013-15 елларда Кош юлы конкурсының еңүчесе. Әлеге көндә билдәле фотограф Тимур Ямалов. Гизмо рок төркеме солисты Кош юлы хәрәкәтенең әүдем катнашчысы Илгиз Муллагәләмов. Бында ул. Хәзер инде без остазлар белән танышып беттек. Тап ошо 7 кеше үзенең канат астына кош суктар ия. Беренче турга 17 катнашчысы үтте. Һәр бер гитарасы ялкынлы итеп сыгыш яһарысын ут бүлмәһенә аша үтә. Улар менән Кош юлы балалар конкурсының былтыргы катнашчысы Азалия Сыңгыдова әңгәмәләшә. Сәлам, Миләшә. Һин ут бүлмәһенә индең, ут алып сык. Кәефтә нисек, тулкынланаһыңмы? Сәлам, әлбәттә мин бик тулкынланам. Бұл конкурска мин оҙаҡ әҙерләндем, тик бараһы бик яҡшы. Яҡшы. Кош юлы балалар проектында ни өсөн катнашырға булдың? Теге йылда мин уны телевизордан ҡараным һәм быйыл бейеүҙән башҡа конкурстарҙа үҙемде һынап ҡарарға булдым. Афарин. Остаздарҙың кемеһенең ҡанаты аҫтына эләргә теләр инең? Мин Минзәлә апай Яхина ҡанаты аҫтына эләргә теләйем, сөнки миңә уның йырҙары, моңло тауышы бик оҡшай. Уңыштар теләп ҡалабыҙ, матур итеп сығыш яһап кил. Дуслар, ҡаршы алығыҙ, сәхнәлә Учалы ҡалаһынан Миләүшә Нуретдинова. Әлеге ваҡытта тырышып-тырмашып имтиханларға әҙерләнә һәм гитарла уйнай. Сөнки гитара ул уйҙарҙы тәртипкә килтереүсе ҡорал тип уйлай. Гөлнур Кирееваның «Мөхәббәт йыры». Тиң түгел шул ҡояшын һағына, көн артынан төндәр үтер, айды йыл алмаштырыр, ул ҡояшын таба алмай һағына. Ҡояш яңғыҙ йөҙә болоттар араһында, айды мин эҙләйем тип тауҙар артына бара.
Birden birin taба алмай кайгыра. Устазлар, һеҙгә һүҙ. Миләүшә, һин нисә яшьтән гитарла уйнаyan? Мин гитарала 15 яшымдан уйнайм. Хәзер һин нисә яшь? 17. 12, 2 ел, Ну, гитарла уйнарга Кәрәк. өйрәнергә кәрәк, осталыгында артырга кәрәк. Атаушың матур. Хөрмәтле устазлар, кем уны үҙенең ҡанат аҫтына алырға теләй? Афарин, Миләүшә, һинең өсөн 3 кеше ҡул күтәрҙе. Тимәк, шыбаға тотабыҙ. Әҙерһегеҙме? Тимур, һинең һүҙҙәрең бармы? Әлбиттә, Миләүшә минең был йырҙы йырҙағының бик оҡшаны, сөнки был йырҙы мин күптән беләм, уның авторын беләм, һәм был йыр бик ныҡ оҡшай, һәм һин уны бик ныҡ матур итеп йырҙаның. Шуға мин бик шат, һин минең команда булыуыңа. Афарин, Миләүшә, һин Тимур Ямаловтың командаһында. Мин беренсе булып сығыш яһаным, шуңа камералар бик күп, тулҡынландым. Яҡшыраҡ йырлар инем дип уйлайым. Сәлам, Нәркәс, әйҙә үт. Сәлем. Хәлдәр нисек? Яҡшы, үҙеңдеке? Бик тә яҡшы. Ниндәй йырҙар һиңә йырлауы оҡшай? Миңә лирик йырҙар күбәнсә йырлау оҡшай. Ни өсөн? Сөнки улар нисектер һинең эске күңелеңде ысынлап та күрһәтә. Бик яҡшы. Остаздарҙан һин кемеһенең ҡанат аҫтына эләгергә теләр инең? Мин күптән Тимур Ямаловтың ижадын күҙәтеп киләм, һәм уның йырҙары бик тә минең күңелемә ята. Шуға күрә мин Тимур Ямаловтың командаһына эләгергә теләрмен. Афарин, ярай, уңыштар теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Нәркәс Мәликова беҙгә Федоровка районы Яңы Яуыш ауылынан килеп еткән. Гитарынан тыш ҡурайҙа уйнай дәртле ҡыз, спортта ла үҙ итә. Ә киләсәктә табип һөнәрен һайҙарға уйлай. Тимур Ямаловтың һиңә һаман йырҙар яҙам йыры. Һинең күҙҙәрҙә күҙҙәр, һине ямғыр уятыр, тағы йәшенһен, күҙ йәше. Өҙөлдө ағаста япраҡ, беҙҙең аралар йыраҡ, ай менән ҡояш араһымаҡ. Юғалма янымдан, яңынан ядымдан, һиңә һаман йырҙар яҙам тәүге ямғырҙан, һиңә һаман йырҙар яҙам тәүге ямғырҙан. Ҡараңғы төндә бөгөн атылған йондоҙҙен тулҡынланып күҙәтәм бер үҙем. Сағыралар, яралар, беҙҙең алыҫ аралар, беҙҙең юлдан икенселәр китеп баралар. Юғалма янымдан, яңынан ядымдан, һиңә һаман йырҙар яҙам тәүге ямғырҙан, һиңә һаман йырҙар яҙам тәүге ямғырҙан. Афарин, Нәркәс, һине үҙемдең генә командаға алырмын инде. Хөрмәтле остазлар, кем был яҡшы ҡыҙыҡайҙы үҙенә алырға теләй? Беҙҙең тағы ла 3 кеше. Шуға шыбаға тотабыҙ. Әйҙәгеҙ. Так.
Әйдәгез, башланык. 1, 2, 3. Бүген Тимур агайга уңыш елмая. Әйтер һүзләрең бармы? Бар, әлбәттә. Мин бик шат минең командада булуымда. Ну, нимәгә тигәнгә сөнки бу минең ярым һәм һин уны нык матур итеп башкарам. Афарин нәркәс, бик оста башкардың. Һине Тимур агайның командасында көтеп калабыз. Мин бик шат үземә тиз команда яганым өчен, ләкин кызганычка каршы мин һезнең менән хошлашырга мәҗбүрмен. Бөтәгезгә лә рәхмәт һәм калганыгызга уңыштар һәм команда ягыгызга яхшы итеп кабул итегез. Башта бик нык тулкынландым, чөнки беренче тапкыр шундый зур проектта катнашам. Һәм йырлап Тимур Ямаловтың командаһына эләктем. Мин бик хыяллана идем һәм бына ошо хыялым тормышка ашты. Сәлам, Айдар. Алтын утта һыналар, әдәм эштә һыналар тиләр. Ә без һине ут бүлмәһендә һынап карыйбыз. Шуннан сыгыш чыгарга әзерһеңме? Әзермен. Нинди яр әзерләп килдең? Аргама группаһының күл буенда ярын. Ни өчен был ярда һин Хайдарга булдың? Сөнки күл буе ул яй тарафында яр һәм әлеге һавык вакыттарда яйҙы исәүе ул әлбиттә мөғжизә һәм кәрәк кешеләргә йылы көндәрҙе ишетер кәрәк дип уйлайым. Кемнең командаһына эләккең килә? Тимур Ямаловтың, сөнки уның йырҙары миңә оҡшай һәм күңелем уның командаһына эләргә тейә. Афарин. Ярай, уңыштар һиңә. Рәхмәт. Сиратта катнашчыбыз Бөрьян районунан килеп еткән. Каршы алыгыз Айдар Габидуллин. Егет зур кызыксыну менән сит телдәр өйрәнә. Әмма башкорт телендә йырлау уга ныгырак охшай. Сәхнә түре һинеке, Айдар. Әйдә. Арғамақ төркөмөнөң күл буйында йыры. Күл буйында мин ятам, кояш нурларын йотам, эзе таштар аркамды яндыралар. Әргәмдә коштар хайрай, күңелемә рәхәт, минең йөрәгемдә яшәй саф мөхәббәт. Эй, һылыу кылыкай, хәлдәрең исек, һиңә эҫе булып китһә һыу инәйек. Күлдәге балыҡтар аяҡты ҡытыҡлата, тәндәге булған йөндәрҙе ҡапыл ҡалҡыта. Ҡояш апа йылыта, көндө нығыраҡ ҡыҙырта, һалҡын ғына ел өрә минең битемә. Күл буйында беҙгә оҡшай, мин һиңә һыу сәптертәм, йәй көнө беҙгә рәхәт, мин йәйҙе яратам. Эй, һылыу ҡыҙыҡай, хәлдәрең исек, һиңә эҫе булып китһә һыу инәйек. Күлдәге балыҡтар аяҡты ҡытыҡлата, тәндәге булған йөндәрҙе ҡапыл ҡалҡыта. Афарин, Айдар. Устаздар, кем Айдарды үҙенә алырға теләй? Әйдәгеҙ. Аха, 2 кеше. Афарин. Әйдәгеҙ, шыбаға тотабыҙ. Шыба. Файт. Әйдәгеҙ, 1, 2, 3. Афарин, Айдар. Һин Ришат ағайға эләгән командаһына. Нимә әйтергә? Ришат ағай, әйтер һүҙҙәрең бармы? Нимә әйтергә? Менә бара тотканда өстә уйнарга кирәк. Айдар, ишеттеңме? Өҫтә уйна икенсе ваҡыт. Атак без һәйбәт. Бир бишле, әйҙә. Һиңә әҙерәк дөрөҫөрәк анализда табыр кәрәк һәм дә шул йырлаганда бер нисә күпме тапҡыр йырлап ҡараның ошо йырҙы сығышы яһар алдынан? 5-6. Шуны 100-гә ҡабатлар кәрәк ине. Бик шәп булыр. Ҡалған аяҡтарҙан бик һәйбәт булды, молодец. Булды, рәхмәт, Айдар. Айдар, һин Ришат ағайның командында һәм беҙ һине оҙатабыҙ икенсе турға.
Мин әле генә сыгыш яһап сыктым. Күңелем һаман да дерелдәй. Тәүдә башлаганда бик кыен иде. Тәүдә әлеге булмай иде, насар кыеш уйнап. Шуннан нисектер рәхәт булып китте һәм йырлавы ла, уйнавы ла рәхәтерәк. Үземә лә хәтта охшап китте. Остазлар баланы командаларына алу менән һәр катнашучы текә, рухлы, моңлы проекттың бер өлеше булды дигән һүз. Сыгыш яһаусыларда кош юлы хәрәкәтенең әүдем катнашучысы тиктәләгән шигырьләр авторы Айгөл Ямилова каршыланы. Һәр бер гитарасы истәлеккә кош юлы балалар проектының исемле футболкаларын алды. Гомумән кош юлы проектының һәм ошол аеруча кош юлы балалар проектының әһәмиятлеге әлбәттә ул туган телде һаклап алып калууда, чөнки мына без үсмерләрнең башкортча матур дип сөйләшүләрен, йырлагандарын күрәбез бит инде. Туган телгә һөю, уны хакларга теләк белдерү, йырмың аша килһә, ул бит якынрак, ныграк, йылрак кабул итә. Сәлам, Регина. Әйдә, рәхим ит. Сәлам. Мин һиңә уңышлы итеп сыгыш яһарга илһам һәм дәрт биреп сыгарырмын. Кәефтә нисек? Һәйбәт, үҙең нисек? Бик яхшы. Һиңә бер кызыклы һорау биргем килә. Гитара һинең өсөн ул нимә? Гитара минем өсөн ул яҡын дуҫ. Ул миңә кәйеф, күтәрә, дәрт бирә. Афарин. Ҡайһы остаз һиңә иң ныҡ оҡшай? Мин теләйем Минзәлә Яхинаға эләгергә. Ярай, афарин. Әйҙә дәртләнеп, матур итеп йырлап сыҡ. Рәхмәт. Сиратта катнашчыбыҙ Регина Абуталипова ҡаршы алығыҙ. Регина музыка менән бәләкәйҙән дуҫ, гитаранан тыш фортепианола уйнай. Әлеге ваҡытта ең һыҙанып имтихандарға әҙерләнә. Иң ҙур хыялы сит илдәрҙе күреү һәм башҡа милләт кешеләре менән танышыу. Арыдан мал һатып, йәндәрен харам итәләр тәндәрен. Арман ҡуя ҡыҙар алдына, офоҡтарға менеп байырға. Бармақтары пианистканы кеүек. Ысҡындырма һин һәүми үҙеңде, уҡа тәңкә һаҡлап торһоң үҙеңдә. Яман һүҙҙәрҙән, ҡырын һүҙҙәрҙән, бәләкәй ҡыҙ һаҡла йөрәгеңде, һаҡла. Йөрәгеңде һаҡла, бәләкәй ҡыҙ, уйҙарыңды һаҡла, бәләкәй ҡыҙ, терәгеңде һаҡла, бәләкәй ҡыҙ. Сит илдәге йырҙарға Һәүми үҙеңде, уҡа тәңкә һаҡлап торһоң үҙеңдә. Яман һүҙҙәрҙән, ҡырын һүҙҙәрҙән, бәләкәй ҡыҙ һаҡла йөрәгеңде, һаҡла. Афарин, Регина. Һин ҡаушама, мин дә гимназист, хәҙер мин жюриларман һөйләшәм. Остаздар, кем Регинаны үҙенә ала? Мин. Һәм мин. Афарин, әйҙәгеҙ шыбаға. Дөрөс ул. Әҙерһегеҙме? Әйҙәгеҙ, 1, 2, 3. Мин эләктем. Афарин! Ҡотлайбыҙ. Ҡотлайбыҙ. Һин Минзәлә апайҙың командаһында. Һине ҡотлайбыҙ шуны. Минзәлә апай, әйтер һүҙҙәрең бармы? Регинаның вокалы мине хушымды китерҙе. Афарин, мин дә һинең кеүек йырлай беләм, ләкин гитарала уйнауы ҡыйыныраҡ миңә һинең кеүек. Мин һине аңлайым, һинең бәләңде лә аңлайым. Шуңа беҙ бергәләп бер хәтәр сығыш яһарбыҙ дип уйлайым. Мин жюриларҙың теләктәрен тыңланым. Киләсәктә мин яҡшыраҡ уйнаясаҡмын. Сәлам, Азалина. Сәләм.
Хәлдәрең нисек? Яхшы. Был конкурска нисек итеп әҙерләнеп килдең? Мин үҙемдең йырымды көн һайын йырланым, уның мәғәнәһен тулыһынса аңларға тырыштым. Ниндәй йыр алып килдең беҙгә? Бүреләр төркөмөнөң ашҡынып көткән минуттар тигән йырын алып килдем. Ни өсөн ошо йыр? Сөнки был йыр минең эске донъямды тулыһынса аса. Бик яҡшы. Кемдең командаһына эләккең килә? Был проектта мин Мизелә Яхина яки Альбина Шәмсетдинова ҡанаты аҫтында булғым килә. Ни өсөн? Сөнки улар бик талантлы шәхестәр. Ярай, уңыштар һиңә ҡулҡанланмай, матур итеп йырлап сыҡ. Рәхмәт. Азалина Ҡотлоюлова ҡыҙ Рәми Ғарипов исемендәге беренсе башҡорт гимназия интернатында белем ала. Телдәр өйрәнә, киләсәктә тел белгесе булырға хыяллана. Рәми Ғариповтың шиғырҙарын һөйләргә ярата. Күҙҙәр күрмәгән яҡтылыҡ үҙенә саҡыра һаман, белмәһәң дә һин юлдарын. Дәрт-дарманың сирегә батып, көстәрең бөткән саҡта, хыялың һине уятыр. Хәбәр итеп Бирок гитара төрлө ҡулдарға төрлөсә яңғырайды. Ашҡынып көткән минуттар, көндәр менән бутала, күңелдәге ел дауылдар, бер тынаулыуҙан тарала, көтөп торған бар ҡайғылар, мәңгелеккә юғала, яраланып бөткән уйҙар, күк йөҙөнә юлала. Афарин. Бик матур, Азалина, тауышың тылсымлы бик. Шулай итеп, остаздар һеҙгә һүҙ, кем Азалинаны үҙенә алырға теләй? Джинк. Әйҙәгеҙ, шыбаға улай булғас. Ночи пацаны. Экшен просил Ильгиз просто. Бер, ике, өс. Шулай итеп, Азалина беҙҙең әләгә Ильгиз абзыйға. Бик матур йыр, бик матур итеп йырланың, тауышың ысынлап та тылсымлы кеүек яңғыраны. Гитара аяғынан әҙерәк кенә һинең менән уйнарбыҙ, әҙерәк һөйләшербеҙ, аңлатырмын нисек эшләргә, бик шәп сығыш алып бирә һинең менән көтәбеҙ. Афарин, рәхмәт, Азалина, һине икенсе турҙа көтөп ҡалабыҙ. Ҡош юлы хәрәкәтендә минең апайым 2015-2016 йылдың лауреаттары. Шуға күрә был конкурста ҡатнашыу миндә лә ниндәйҙер ҡыҙыҡһыныу уятты. Ҡош юлы ул әлеге ҡырҡыу торған башҡорт теле милләте проблемаһын юҡҡа сығарырға өлөш индерә. Шуға күрә минең дә был хәрәкәттә ҡатнашҡым килә тип уйлайым. Радмир, ут бүлмәһенә рәхим ит. Хәлдәрең нисек? Хәлдәрем һәйбәт. Остаздар алдында сығышырға ҡурҡаһыңмы? Әҙерәк ҡурҡам. Ниндәй йыр алып килдең? Рәхмәт һиңә. Кемдең командаһына эләккең килә? Мизелә Яхина. Сөнки уның йырҙары миңә ныҡ оҡшай, үҙе остаз һымаҡ та оҡшай. Ярай, тулҡынланма, батыр бул, матур тип сығыш яһа. Рәхмәт. Хәйбулла егете Радмир Шарифуллин. Радмир сит ил әҙәбиәтен уҡырға ярата. Фантастик фильмдар ҡарай, киләсәктә билдәле йырсы булырға хыяллана. Сәхнә түренә рәхим ит. Айнур Мансуров, рәхмәт һиңә. Ҡояш нурым, берҙән берем, һин һалыуым, һине генә, уйлайым көнөн төнөндә, рәхмәт һиңә, берҙән берем булғаныңа, рәхмәт һиңә, мине генә һин һөйгәнгә, рәхмәт һиңә, икебеҙ бергә булғанға йөрәк. Торғаның
рәхмәтеңә, рәхмәтеңә. Афарин, Радмир, устаздар. Был егет кемдин күңеленә ятты? Бис ятты, бөтәһенә лә. Улайһа, һеҙ бик яҡшы беләгеҙҙер мин нимә әйткәнде. Шыбаға! Әҙерһегеҙме? Әйҙәгеҙ. 1, 2, 3. Уның усы ярты гитара. Афарин! Радмир, һин Ринат ағайҙың командаһында. Тағы әйтер һүҙҙәрең бармы? Әйтергә һүҙҙәр күп түгел, гитарала шәп уйнай егет, потенциалы күренеп тора. Үҫәргә урын бар. Тауышы һәйбәт. Әҙгәнә бер-ике урындары бар ине, аны эштәрбез. Афарин, Радмир, ҡотлайбыҙ. Миңә бик ныҡ оҡшаны. Мин Ринат ағайҙың командаһына эләктем. Беренсе тапҡыр килеп торам. Гитарала мин 8-нче курстан алып уйнайым. Уйнауы, өйрәнеүе ҡыйын булды, сөнки бармаҡтар ауыртып ҡыйын булды.